Suara-suara yang tersembunyi di malam hari. Kamu pernah mendengar suara-suara aneh saat malam hari? Mereka ada, mereka bersuara. Aku mencoba memasang kedua telinga lebar-lebar, memejamkan kedua mata, dan menenangkan diri sejenak. Kesunyian itu sesuatu yang hening. Tak ada suara selain kecil-kecil berbisik di antara persembunyian. Mereka biasanya bersembunyi dan singgah dari malam satu ke malam lainnya, membuat riuh-riuh kecil yang tak pernah orang lain pedulikan. Jika suara itu memang benar ada, bagaimana bisa mereka bersembunyi di dalam kegelapan? Kapan mereka berhenti? Tak ada yang tahu. Bahkan menurutku malam pun tak bisa menghentikannya. Bisikan jangkrik. Ada suara yang menakutkan di malam hari. Suara itu berulang-ulang, dan jika didengarkan secara hikmat, benar-benar tak ada hentinya. Coba dihitung 1 kali, 2 kali, 3, 4, itu lebih. Kamu pasti bingung mendengarnya. Aku pun demikian. Ini seperti mistis saja. Mereka bersembunyi di antara gelap dan sunyi. Hanya sebatas malam tak sampai menjelang fajar. Pernah mendengar jangkrik berbisik? Malam itu kamu mendengarkannya, bukan? Kamu telusuri suara yang berulang-ulang mengganggu malam tidurmu. Hingga akhirnya, kamu tak pernah menemukannya. Kalau kamu mau tahu, para jangkrik itu sebenarnya sedang menggelar konser bersama kawanan malam lainnya di panggung ilalang yang tergoyang angin malam. Menari-nari dan berdendang seperti putri panggung penghias malam. Suara macam apa yang bisa terdengar di antara kesunyian? Aku yakin kamu pasti sering mendengarnya. Tapi kamu pura-pura tidak mendengarnya. Seakan suara itu benar-benar tiada. Kamu tahu, tapi kamu hiraukan begitu saja. Kamu biarkan mereka berdendang sesuka hatinya, dan kamu malah hanya bisa menyaksikannya bak bait lagu kenangan yang terkadang terngiang di telingamu. Itu lagu kita dulu, saat kamu masih bersamaku. Setiap malam, kamu selalu mendengarkannya, hingga kamu hafal setiap lirik nadanya. Semua itu persis seperti dedendangan bisikan jangkrik yang kini kamu dengarkan. Kamu membayangkan saat suara mereka itu menyusup di antara selah malam. Sama seperti apa yang dulu kamu dengarkan. Suara petikan gitarmu selaras dengan nada yang dilantunkan. Seolah mereka yang berdendang dan kamu yang memainkan musiknya. Kurasa kamu tengah rindu akan kebersamaan denganku. Dan aku ingin berpesan lewat bisikan mereka bahwa aku juga demikian. Aku adalah jangkrik. Sebagai jangkrik, entah kenapa aku dihadirkan dalam kisah cinta mereka. Aku tidak mengerti kisah asmara para kaulah muda itu. Aku ini hanya jangkrik tua yang tak muda lagi. Bahkan suaraku tak semerdu dulu. Tugasku hanya menunggu malam ini berganti esok hari. Bukan, kau bilang aku ini menakuti makhluk malam. Aku bersama kawan-kawan jangkrik lain sedang berbisik. Bukan, sebenarnya kami bernyanyi. Mereka saja yang tidak tahu nyanyi jangkrik.
Gerimis malam. Ada rintik-rintik kecil yang kamu sering sebut gerimis itu tiba-tiba saja datang. Mereka ada begitu saja tanpa undangan, tanpa suruhan. Kita tak bisa menentukan waktu kedatangannya, bahkan waktu menghilangnya. Saat telinga yang samar mendengar lirih mereka, dan mata yang tertipu oleh basahan embun kaca, perlahan hadir di tengah-tengah malam kita. Pernah terpikir gerimis datang di suatu malam? Mereka biasa datang membawa udara dingin dan kesejukan di malam hari. Kamu penasaran akan hal itu? Jika kamu sibakan gor di jendela kamar, mengapa kaca jendelamu tampak begitu buram? Dari mana asal embun-embun itu? Lalu kamu baru saja menyadarinya. Gerimis itu membuat matamu tertipu. Bukan, malam yang sebenarnya membuat mereka tak tampak di matamu. Mereka menciptakan suhu yang begitu dingin oleh tetesan kecil. Kamu tak bisa melihat mereka berjatuhan, karena mereka sedang bersembunyi di malam yang gelap. Kamu bisa melihat di seberang jendela kacamu. Sorotan lampu jalan membantumu melihat aku bersama mereka. Berdiri menatap seseorang dari balik jendela yang entah tersenyum atau tidak. Mereka seperti penipu yang selalu membuatmu tertipu, dan mereka mencoba menipumu lagi. Tapi kini, kamu lebih pintar dari mereka. Kamu mendengarkan dengan hikmat rintikan itu dari genting di kamarmu. Yang kamu tahu, itu suara mereka menjatuhkan rintikan kecil yang nyaris tak terdengar. Sekali lagi, kamu membayangkan suara itu memanipulasi malammu. Tapi kamu malah lebih acuh. Kamu menganggap mereka seperti paduan suara dengan nada tinggi, kemudian rendah, lalu hilang dan ada lagi. Begitu seterusnya. Itu beraturan sekali. Mungkin hingga gerimis itu selesai, mereka membuat sebuah lagu atau album mungkin. Itu masih menjadi rahasia mereka. Tapi kamu tidak bisa merahasiakannya dari mereka. Mereka tahu ketika kamu memilih payung lain dan ketika pada saat yang sama kamu acuhkan payungku. Kamu membuatnya basah seutuhnya. Hingga aku tak kuasa melihat kamu bersama payung yang lain. Kini aku tahu mengapa mereka melarangmu untuk pergi. Karena kamu tak hanya diam-diam pergi dariku, dari mereka juga. Makanya, kenapa mereka diam-diam datang dan pergi malam itu tanpa terdengar olehmu. Sedang aku hanya bisa menatapmu dengan segala kerinduan dari balik gerimis yang membuatku bisu. Aku adalah gerimis. Sebagai gerimis, tak hanya siang, pagi, ataupun sore hari. Aku juga hadir di malam hari. Bukan untuk nongkrong dan mengintip kisah mereka tadi, atau menebar pesona di malam hari. Tidak, aku malah tidak peduli. Aku hanya singgah sebentar, kemudian pergi lagi. Aku bukannya diam-diam datang dan pergi seperti pencuri atau penipu yang mereka pikir. Tapi aku hanya tak ingin membangunkan tidur mereka dan menghentikan mimpi mereka yang indah. Katak bernyanyi. Kurasa suara gerimis tadi telah memengaruhi suasana malam. Mereka seperti luka yang datang lalu memberi bekas, menghadirkan para musisi-musisi malam yang bersenandung tanpa banyak yang tahu mendengarkan nyanyian mereka. Bagi mereka ini adalah sarana untuk bakat-bakat mereka. Tapi kamu menyebutnya itu membosankan. Sama ketika kamu mendengar nyanyianku dulu. Pernah mendengar katak bernyanyi? Kamu seperti aneh mendengar pertanyaan itu. Mungkinkah kamu menganggapnya itu hanya suara katak biasa yang datar tanpa ada tangga nada naik turunnya? Padahal kata orang tua dulu, katak memang pernah ada yang bernyanyi. Tapi hanya pada malam hari saja. Tak banyak orang tahu. Entah mengapa mereka selalu bernyanyi
saat setelah datang hujan. Ya, karena katak menyukai hujan. Atau mungkin saja karena suara mereka tak semerdu suaramu. Kamu pernah mendengarnya, tapi kamu tak pernah melihatnya. Kurasa kata-kata itu malu. Atau mungkin mereka takut saat kamu menjadi juri dari audisi mereka dan kamu lagi-lagi berkata, membosankan. Apa setiap pertemuanku bersamamu kamu selalu bilang itu membosankan? Tidakkah kamu merindukan saat bertemu denganku? Jangan bilang karena itu membuatmu menyesal. Ketika kamu bilang padaku, kamu ini membuatku bosan. Lalu ketika aku tiada bersamamu, kamu bilang, kamu membuatku rindu. Kamu bilang nyanyian katak itu membosankan, tapi kamu menikmati nyanyiannya, hingga kamu tersenyum-senyum sendiri, membayangkan aku pernah bernyanyi untukmu. Sebuah lagu yang tak pernah membuatmu bosan, sebuah lagu yang mengingatkanmu akan diriku yang dulu dan sekarang sama saja. Apa itu membosankan? Sebagai katak, aku ini bukan penyanyi seperti apa yang mereka pikirkan. Aku bahkan tak bisa bernyanyi. Kalau saja aku bisa bernyanyi, aku pasti sudah mengikuti audisi dan menjadi penyanyi. Aku hanya seekor katak. Kami semua seekor katak, tidak lebih. Jangan kau anggap suara aku ingin merdu. Itu karena kau sedang jatuh cinta saja. Makanya kau menganggapku bisa bernyanyi. Kalau urusan hujan, itu karena aku menyukainya. Katak itu selalu bermain dan bersembunyi di antara hujan dan malam. Kami hanya bermain di malam hari, bukan bernyanyi. Karena aku hanyalah katak, bukan kekasihmu yang membosankan itu.